esfuerzo, como ahí lo dice, tenemos lo que son no sé si han visto los test de esfuerzo para ver si hay alguna anomalía presentando lo que es la presencia de soplos o ruidos cardíacos anormales. Los cardiólogos usualmente dan esta prueba que se llama prueba de esfuerzo y si el paciente debe tener taquicardia o bradicardia, ¿ya? Entonces hay personas que son atléticas que tienden a tener una bradicardia fisiológica y no significa que ellos estén enfermos. Entonces, no sé si han escuchado de los atletas, ¿ya? Tienen a tener una bradicardia, pueden tener una frecuencia cardíaca de 48 o 50 y para ellos podría ser normal esa frecuencia cardíaca, ¿ya? La valvulitis mitral activa de la carditis reumática aguda produce alteración de la estructura valvular que origina turbulencia en la fase de llenado pasivo y rápido y da lugar a un soplo mesodiastólico, descrito por Clarice Combs en 1924. De ahí el nombre de soplo mesodiastólico de Clarice Combs. Entonces, es lo que es la endocarditis infecciosa, 1, como patología, 2, las fiebres reumáticas como consecuencia con alteración cardíaca. Soplo mesodiastólico mitral funcional acompaña a veces a la coartación de aorta y a la estenosis aórtica congénita, producido también por algún grado de desfibrolactosis o engrosamiento de los bordes de la válvula mitral. Cuando la corriente mitral aumenta y se hace torrencial, aunque la válvula esté indemne, se origina un soplo mitral funcional similar al de Clarice Combs. Es siempre breve, mesodiastólico, porque no se prolonga a la fase de llenado. Se presenta en el defecto del tabique ventricular, ductus arterioso persistente. Ya, usualmente estos dos son patologías estructurales, anomalías estructurales usualmente congénitas. Insuficiencia mitral pura, bloqueo cardíaco completo, hipertiroidismo y anemia. En el caso del hipertiroidismo, estos pacientes cursan con hipertensión arterial. Entonces, más que todo, no van a producir tanto una alteración estructural, sino una alteración funcional en el corazón, ¿ya? Y los hipertiroideos, peor si están sobreestimulados, tienden aparte de poder sufrir un posible infarto agudo del miocardio, ¿ya? Usualmente, no sé si conocen, hoy en día, como los jóvenes, la mayoría es el bolear, ¿no? El aculico, que dice en términos normales, ¿ya? Entonces, eso sumado más lo que son los otros estimulantes, porque no solamente coquean, solo coca y bico, le meten energizantes, le meten café, ya creo que ya viene de sabor en la coca, ya maracuyá, creo, ¿no? ¿Ya? Pero estos pueden producirte por sobreestimulación y muchas veces no todos los pacientes tienen un diagnóstico de hipertiroidismo, ¿ya? Quizás sí tengan la fase y todo eso, pero no tienen el conocimiento, no son médicos, no son estudiantes de medicina, que por lo menos uno con la fase ya sabe identificar a una persona que es hipertiroidea, ¿ya? Entonces estos pacientes por la sobreestimulación que tienen la parte hormonal, con la hormona tiroidea, más el consumo de estimulantes pueden producir un infarto en la cara, un infarto en la zona de la punta del corazón, que es la cara septal anterior, donde te puede producir un infarto, ¿ya? Una zona isquémica. Y estos pacientes también tienen no sé si han escuchado la patología, la tormenta tiroidea, que se llama en el paciente hipertiroideo, ¿ya? Entonces esto es como se podría decir, como una cascada o liberación exagerada de hormona tiroidea, ¿ya? Que reacciona con ciertos anestésicos, es decir, con una anestesia general, donde puede llegar a producir una crisis hipertensiva, una posible parada cardíaca en este paciente, ¿ya? Entonces, ciertas patologías que condicionan a que aparezcan los distintos tipos de soplo, no solamente patologías estructurales, ¿ya? Sino de tipo funcional también, ¿ya? Entonces, si queremos descartar o diagnosticar una patología de tipo estructural en el corazón,
ya sea en las válvulas auriculoventriculares, en los tabiques o defectos de tabique, ya, si vemos que hay una fase del ganado que está muy lenta, otra rápida o con turbulencia, o si hay una hipertrofia de lo que son los ventrículos o las aurículas, ¿qué estudio es el que van a solicitar? Ayer ya les expliqué un ecocardiograma, ¿ya? Entonces el ecocardiograma te va a ayudar para ver la parte funcional del corazón y también ciertas ondas que indican alguna que otra hipertrofia o patología estructural, ¿ya? Signos indirectos de isquemia o necrosis o un infarto, ¿ya? Ahí van a ver el electrocardiograma, que les va a ayudar bastante para ver la actividad eléctrica del corazón. Ahora, segundo, si tienen un paciente con sospecha de infarto agudo de miocardio, ¿ya? Lo que le van a pedir a su paciente es el electrocardiograma, ¿ya? Donde van a ver unas ondas epicrudas, ¿ya? La onda T va a estar elevada, esa es la principal sospecha. Segundo, van a pedir enzimas cardíacas, ¿ya? Las enzimas cardíacas tienden a elevarse en infarto agudo del miocardio. ¿Cuáles son las enzimas cardíacas? ¿Ah? Ya, troponina, CPK, creatinfosfo. ¿Qué significa CPK? ¿Ah? Ya, el músculo, porque hay necrosis y hay isquemia al llevar. Entonces, ¿qué sospecha? CPK, ¿qué significa? Eso, creatinfosfotinasa. ¿Ya? CPK, CMB, ¿ya? Troponina, entonces eso es lo que tienen que pedir en el laboratorio, se encuentra elevado, ¿ya? Si tienen un paciente con una quemadura, pero una quemadura eléctrica, ¿tiene sentido pedir enzima cardíaca? Exactamente, por la descarga eléctrica puede producir, quizás no de manera inmediata, pero después puede llegar a desencadenar en una parada cardíaca en nuestros pacientes. Entonces, a todo paciente que tiene una quemadura, las quemaduras del tipo eléctrica tienen que ser una quemadura del tipo grado 4, es decir, una quemadura por carbonización, llega a carbonizar el miembro afectado. Entonces, por la descarga eléctrica hay que pedir enzimas cardíacas en nuestros pacientes, ¿ya? Entonces, en la práctica, ecocardiograma, electrocardiograma, ¿ya? Enzimas cardíacas, es lo que más van a ver, es lo que más tienen que tener de conocimiento, esos tres tipos de estudios, ¿ya? Después ya hay otros estudios más, que son, por ejemplo, el Holter, que mide 24 horas, ¿ya? La prueba de fuerza que le dije, que hacen cierto día sea caminata, correr, con ciertos electrodos que le ponen al paciente, ahí ven la prueba de fuerza, se llama prueba de fuerza. De acuerdo a la fuerza del paciente, ven el grado de posible insuficiencia que tenga, ¿ya? Entonces recordemos que la insuficiencia cardíaca es causa de disnea o no. Sí. ¿Sí? ¿Ya? Entonces es causa de disnea, porque no solamente la parte pulmonar que produce disnea, sino la insuficiencia cardíaca, en los cuales hay una clasificación de insuficiencia cardíaca. ¿Alguien sabe cómo se llama? Probablemente le pregunten en ese examen, ¿ya? Clasificación de insuficiencia cardíaca. Si no me equivoco, es la resolución de la hija, ¿no? ¿Ya? Entonces, clasificación de insuficiencia cardíaca. Tenemos la línea de medianos esfuerzos, grandes esfuerzos, medianos esfuerzos y pequeños esfuerzos, ¿ya? Entonces, la línea de grandes esfuerzos, la línea de grandes esfuerzos, por ejemplo, al paciente solo con caminar le va a producir disnea. Medianos esfuerzos y así vamos disminuyendo. Pero en los grandes esfuerzos al correr,
medianos esfuerzos al caminar le produce su isquemia, su frecuencia cardíaca, y pequeños esfuerzos, con el simple hecho de levantarse de la cama, ya le produce, o estar incluso en reposo, echado, ya le producen su hipertensión. ¿Ya? Entonces, esas son preguntas de examen. Ya. Entonces, el soplo mesodiastólico de estenosis tricúpide. La estenosis tricúpide, como la estenosis mitral, produce un soplo mesodiastólico, pero de alta frecuencia, que es máximo en el foco tricúpide y que aumenta en inspiración, que es el signo de Rivero-Carballo, y tras la maniobra de Moller. El signo de Rivero-Carballo es apuntar durante la inspiración profunda y la maniobra de Moller es la inspiración forzada contra la glotis cerrada, durante las cuales el soplo debe aumentar de intensidad. Ese es el hallazgo que deben tener. Soplo mesodiastólico tricúpide funcional. En la estenosis tricúpide en fibrilación auricular, la única modificación es la ocultación en la supresión del elemento presistólico. Es un soplo aspirativo o áspero compuesto de oscilaciones regulares de alta frecuencia, mucho más uniforme que su homónimo mitral. Su forma es increscendo y decrescendo, con el crescendo breve y el decrescendo largo, por lo que se oye preferentemente como un soplo de comienzo brusco que continúa luego y va disminuyendo. Con ritmo normal, el soplo, además de ser diastólico tardío, es más simiótico con el crescendo y decrescendo similares. El estetoscopio de membrana en el foco tricúpide y aumenta en inspiración, que es la maniobra que describimos en Rivero-Carballo, o la maniobra de Muller, donde va a haber aumento de la intensidad del soplo. Su alta frecuencia y su forma característica, el tiempo mesodiastólico y el aumento inspiratorio o con la maniobra de Muller son los datos típicos. ¿Ya? Entonces, el soplo diastólico tricúpide funcional del efecto del tabique auricular se va a presentar en la comunicación izquierda-derecha auricular con una sobrecarga electiva del corazón derecho. Entonces, el tipo soplo diastólico funcional con una turbulencia originada por el paso de la sangre a través de la válvula tricúpide. El llenado ventricular derecho se hace torrencial. Es un soplo mesodiastólico corto, a veces con reaparición presistólica de alta frecuencia, de timbre raspante, máximo en el tercer y cuarto espacio intercostal izquierdo, junto a la línea external, incluso sobre el territorio de la punta, que varía en la intensidad de un día a otro y que aumenta en inspiración y tras el esfuerzo. A veces el soplo sigue inmediatamente a un chasquido de apertura tricúpide. Ahora, los soplos presistólicos están producidos también por turbulencia en el paso del corriente durante la diástole a través de las válvulas auriculoventriculares, pero en lugar de depender del nivel de presión pasivo auriculoventricular, están vinculados al nivel de presión creado por la contracción auricular activa, donde la sístole auricular completa la reflexión diastólica ventricular. La contracción auricular es absolutamente sustancial con los soplos presistólicos. Eas y Nerham lo denominan soplos sistólicos auriculares y en efecto su forma creciendo y decreciendo es idéntica a los soplos ventriculares de dirección. Como la contracción auricular precede inmediatamente a la contracción ventricular, los soplos auriculares son presistólicos, por ejemplo, pero el mismo soplo puede ocurrir en otro momento de la diástole si hay una disociación auriculoventricular. Los soplos presistólicos fuertes son diagnósticos de estenosis auriculoventricular, aunque los débiles se pueden deber a aumento de corriente auricular, como el soplo presistólico tricúpide del defecto del tabique auricular. El tempo de los soplos presistólicos mitral y tricúpide es radicalmente distinto, lo que permite su identificación tanto clínica como fonocardiográfica. Depende del momento de la activación auricular. La aurícula derecha se contrae antes que la izquierda y en consecuencia el soplo presistólico tricúpide tiene unos 0.09 segundos después del comienzo de la onda P, precede al mitral con 0.15 segundos después del comienzo de la onda P, lo que la confiere características auscultatorias y fonocardiográficas distintas. El soplo presistólico de la estenosis mitral es un soplo áspero de baja frecuencia, característicamente increscente, que termina abruptamente con el primer tono.
El carácter increscendo es particularmente evidente cuando acentúa un soplo mesodiastólico que se va desvaneciendo y termina súbitamente con un primer tono fuerte acentuado. Sir Thomas Lewis lo identificó como el ladrido de un perro. El carácter increscendo es una impresión acústica producida por la proximidad del soplo presistólico y el primer tono fuerte. Con frecuencia el soplo presistólico es increscendo y decreciendo, si bien el primer tono fuerte corta la vertiente descendente del soplo porque la contracción auricular izquierda está retrasada y quizás prolongada, y la sístole ventricular sobreviene antes de que se complete la sístole auricular. Sin embargo, la impresión acústica es el soplo increscendo de final súbito. Este es el soplo diastólico tardío, el soplo presistólico de la estenosis tricúspide. En la ocultación clínica actual aún pasa inadvertido con frecuencia. Para identificar el soplo presistólico tricúspide es necesario acostumbrarse a ocultar electivamente la segunda mitad de la diástole, no la presístole inmediata que precede al primer tono. El soplo es increscendo y decrescendo. El soplo presistólico tricúspide es más precoz, con un intervalo libre de 1 a 0.4 segundos antes del primer tono, que no suele estar muy acentuado. La segunda característica del soplo presistólico tricúspide es su frecuencia. Los soplos diastólicos tricúspides, tanto mesodiastólicos como presistólicos, son de alta frecuencia. Las oscilaciones fonocariográficas son de mayor amplitud, más frecuentes y más regulares que las de los soplos mitrales. Y el tercer dato del soplo presistólico tricúspide es su aumento con la inspiración, de lo que hemos visto del signo de Rivero Carvalho, y con la maniobra de Müller, el aumento de la intensidad. Para terminar, el soplo presistólico tricúspide, que se oye solo en inspiración o con la maniobra de Müller, es el primer signo y a menudo el único de estenosis tricúspide. Entonces, lo que le van a preguntar en la estenosis tricúspide, ¿qué tipo de soplo que se oculta? El soplo presistólico. ¿Y qué tipo de maniobra? La maniobra de Müller. En la estenosis tricúspide con ritmo normal, el soplo presistólico es mucho más fuerte y llamativo que el soplo mesodiastólico, prácticamente absorbido en el elemento presistólico, a diferencia de la estenosis mitral con ritmo normal. Entonces, ¿cuántos tipos de soplos conocemos? Son varios soplos, ¿no? Todo se va a basar en el ciclo. ¿Cuántos tipos de ciclos presenta? Tanto sístole como diástole presentan 3 ciclos. ¿Cuáles son? El medio se llama mesosistólico, mesodiastólico, que tienen el mismo nombre, ¿no? Entonces, básense en esa clasificación en base a los 3 ciclos que presenta. Y por último, hay también todo el ciclo, o pansistólico o volosistólico, o pandiastólico o volodiastólico. Entonces, tienen su ciclo y en base a esos ciclos tienen lo normal, y también lo patológico. Lo patológico, para resumir, se va a basar en nivel estructural y funcional. A nivel estructural tenemos la estenosis, y a nivel funcional ya vienen todas las demás patologías, y la que son con su nombre característico de acuerdo al descubridor, la de Austin Flint, la de Clarence Combs. Entonces, todos esos tipos van a entrar en su examen. Todo tipo de los soplos también está especificado a qué nivel se oculta. Tiene su nivel donde van a ocultar cualquier tipo de soplo, y con qué tipo de se oculta del estetoscopio, o si con la membrana o con la campana. Entonces, datos puntuales.
manejen lo que es los ciclos de los soplos, ahí se van a poder orientar mejor, ¿ya? Y en base a los ciclos van a poder aprender lo patológico, ¿ya? En la próxima clase vamos a hablar de lo que se llama el electrocardiograma, ¿ya? Ya hemos visto los ruidos cardíacos, los soplos, las generalidades, la semiología cardíaca. Entonces, luego viene el electro. Y luego del electro vamos a ver los grandes síndromes cardíacos, ¿ya? Hay distintos síndromes cardíacos, síndromes pulmonarios, ahí vienen las valvulopatías, ¿ya? Entonces, si los soplos lo vieron extensos, las patologías son más, ¿ya? Vamos a tratar de hacerlo un poco más corto, ¿ya? No se puede ir a hacer su segundo parcial, por eso quiero avanzar rápido. Porque ya está tanto, pues, ¿no? Los segundos parciales. ¿Se me están mintiendo en el grupo? Sí, estamos volviendo de vacaciones. ¿Sí? Es su primer año siendo docente, tranquilo. No se estrese. Lo más triste de un docente es que tenga más alumnos reprobados, así que ya depende de usted. No lo ponen en la mano. Me van a chantar eso. ¿Qué verdad? Dice.